Father Joe, please. L-għonet nishtiq nirringrazzja il-kull wieħed waħda minnkom tal-li ġejtu dal-għodu biex isselmu lilna l-Isqfijiet. L-awgurju tiegħi huwa li f'dawn il-ġranet qaddisa li fihom niftakru li l-iben ta' Alla sar bniedem wieħed minna, aħna nitalmu minnu xiġifieri il-veru ħniena. Meta Alla għażel isem għal profeta li kellu jiġi qabel Ġesu, għażillu l-isem Joħanan, Alla jħen. U Ġwanni, għax dak kien l-isem Joħanan ta' Ġwanni l-Battista, ħejja triq għal mulej li jismu huwa Ġesu, Alla jsalva, u Emanuel, Alla magħna. Imma il-bieb biex jiena nilqa fil-qalb tiegħi dak kollu li jrid jagħtini Ġesu, id-dawl li jrid jagħtini Ġesu, huwa l-bieb tal-ħniena. Illejla se ninawguraw bieb ieħor tal-ħniena fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa. Marija tiftħilna dan il-bib tal-ħniena li huwa Ġesu biex aħna niltaqgħu mal-mulej u nintrefgħu mid-batijiet, mid-djufija, mid-nobiet tagħna u ngħixu ħajja mdawla bil-imħabba vera. Jiena nitlob, speċjalment f'dan l-istaġun, li aħna mhux biex nagħmlu esperjenza tal-ħniena, imma wkoll ikollna l-qawwa inħennu għal xulxin. Nibdew mill-miżewġin bejnietkom. Kuljum iberraq, imma jiena nawgura li kuljum ukoll jagħmel il-bnazzi. Il-Papa jgħidilkom u jiena nirrepetiha wkoll, ħudu ħsieb li wara xi maltempata qabel torqdu ikun hemm il-bnazzi. Jekk hemm xi ħadd li ħafna ma nkellmu anke l-iskola, tfal u żgħażagħ, hemm bżonn li kif nerġgħu nirritornaw nagħmlu l-ewwel pass. In-nisrani huwa dak li jagħmel l-ewwel pass. Fejn hemm id-batija, fejn hemm bżonn nerġgħu nitkellmu ma' xulxin,
wieħed jagħmel l-ewwel pass, mhux jistenna l-ħadd ieħor, nieħdu aħna l-inizjattiva. Il-Papa Franġisku juża verb li tgħallemu l-Arġentina. Primejar tfisser li tasal inti l-ewwel mhux fit-tellieqa tas-supervja imma t-tellieqa tal-imħabba min se jħobb l-iżjed u l-ewwel. U din għandha tkun ukoll ix-xhieda sabiħa tagħna l-insara. U jew ukoll nitolbu biex aħna nibqgħu niddefendu bħala komunità id-don tal-ħajja mill-bidu nett sal-aħħar. Kont qed nisma' u nieqaf f'dan il-ħsieb. Kont qed nisma' l-attur famuż Taljan Roberto Benigni jispjega il-kmandamenti. Laqtuni ħafna affarijiet mill-li qal, imma meta tkellem fuq ir-raba' kmandament, insista fuq il-weda li jagħmel Alla għal min jirrispetta iweġġaħ, mhux iweġġaħ lill-ġenituri tiegħu. Qal il-weda tajt u jitwalu il-jiem ta' ħajtek. Imma wkoll tfisser li kull jum ta' ħajtek ikun itwal, ikun isbaħ, meta inti tirrispetta li mintak il-ħajja. Ma din hija xi ħaġa li l-mulejja tiegħu wkoll lil kull min jiddefendi l-fqir, jiddefendi l-ħajja. Il-jiem tal-ħajja tiegħi jisbieħu, ikunu iżjed imdawla u jkunu iżjed mimlijin tama. Mela nawguraw il-xulxin anke lejliet il-bidu tas-Sena ġdida għax abbaqa ftit jindi u 2016 dal-waqt tħabbat biex niftħula. Nawguraw li kull jum ta' ħajjitna ikun jum sabiħ mimli ħniena u tama għalina u għal xulxin. Il-paċi magħkom, aħna l-Isqfijiet nirringrazzjawkom tal-preżenza tagħkom u natukom ukoll mill-qalb l-isbaħ xewqat għal dan l-istaġun sabiħ tal-Milied u anke għas-sena l-ġdida. Kunu mberki. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the Son of God appear. Oh come, Emmanuel, and ransom captive Israel, that mourns in lonely exile here, until the
$587. Come, they told me, pa-ra-pa-pam-pam. Our newborn king to see, pa-ra-pa-pam-pam. Our finest gifts we bring, pa-ra-pa-pam-pam. To lay before the king, pa-ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. So to honor him, pa-ra-pa-pam-pam, when we come. Baby Jesus, pa-ra-pa-pam-pam. I am a poor boy too, pa-ra-pa-pam-pam. I have no gift to bring, pa-ra-pa-pam-pam. Nothing to give a king, pa-ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. Shall I play for you, pa-ra-pa-pam-pam, on my drum? Mary nodded, pa-ra-pa-pam-pam. The ox and ass kept time, pa-ra-pa-pam-pam. I played my drum for him, pa-ra-pa-pam-pam. I played my best for him, pa-ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. Then he smiled at me, pa-ra-pa-pam-pam, me and my drum. Say Merry Christmas. Yeah, I'll touch it. I'll touch the pages. Yeah, I'll show you. Would be our fun. Say Merry
wishing love to all the peace upon the earth. If you don't see Merry Christmas in the window, no, you don't go in that store. If you don't see Merry Christmas in the window, as you walk right by that door. It's all about the little baby Jesus and my Savior's day of birth. It's the only reason that we celebrate the season, wishing love to all the peace upon the earth. There's no live TV, so I can do it. ما عملناش. And here for me and you. If you believe in Jesus, join us in this song. Keep saying Merry Christmas and keep the spirit
Jesus, and my Savior's day of birth. It's the only reason that we celebrate the season, wishing love to all the peace upon the earth. If you don't see Merry Christmas in the window, no, you don't go in that store. If you don't see Merry Christmas in the window, as you walk right by that door, oh, it's all about the little baby Jesus and my Savior's day of birth. It's the one and only reason that we celebrate the season, wishing love to all the peace upon the earth. Get low, get low. Just saying, I'm gonna shoot you. Come on off, though.